Niximus de initiis artis rhetoricae, quae ut meministis in Sicilia natast, poster autem maxime floruit Athenis, et omnes nosis, nan Athenis fuerunt illi oratores Attici, qui semper summa exempla eloquentiae et bonae graecitatis Hellenismu habita sunt. Athenis igitur docuerunt illi quos nos dicere solemus sophistae, qui omnes quantum scimus erant peregrini non Athenis nati, sed aliis in partibus Graeciae, non cives Attici, et omnes quantum scimus rhetoricam docebant praeteria autem varias artes. Hos sophistas ut vobis exposui maxime novimus e dialogis Platones. Pauca etiam Xenophonte et ax aliis fontibus, sed maxime ex dialogis Platonis, qui erat adversarius sophistarum ut videtur, et inducit, qui eas partes ageret, magistrum suum Socratem, qui ubique hos sophistas deridere videtur, quam quibustam etiam quandam scientiam concedit, tamen si universum spectamus eos iridere et denudere videtur nota ironia sua, nosis illam Socraticam eironeian, ironiam dicimus Latine, ut etiam dissimulationem, Socratica dissimulationem simulat enim se se maxime mirari illam egregiam sapientiam sophistarum ut Protagorae Gorgiae Hippiae praesertim qui omnes artes calebat, sed latenter significat iam sapientiam esse vanam, non certa scientia nixam. Sic videtur Socrates esse quasi maximus adversarius sophistarum. Sic dicimus, discimus e Platone, tamen mirumst, et nunc venimus iterum ad illud caput decimum quintum, ad hoc velim nunc inspicite nobis, nunc vobis praelegam secundum enuntiatum, secundam sententiam capitis decimi quinti, tamen Socrates ipse in Aristophanis comoedia, nostis illum Aristophanem notissimum, qui nunquoque in scaenam venire solet, in comoediam, cui titulus Nefelae it est Nubes, nubes ut corus inducuntur, ipsa nubes quasi caelo spicibus sit corus ibi, ut maximus sophista ipse et rhetor maliciosissimus carpitur, vix it quidem iure. Hoc ego ad jeci, sed Aristophanes videtur putare Socratem maximum sophistum, for sophistam, et est quaedam similitudo, nam et sophistae, et Socrates secum habuerunt discipulos. Novum videtur, sed Socrates, ut discimus e Platone, et aliis, non de arte rhetorica docebat, sed cum suis discipulis, et aliis civibus, de arte recte vivendi. Hac autem in comoedia inducitur quidam strepsiades. Strepsiades est civis Atticus, qui aere alieno maxime opprimitur. Ut hodie plurimi in toto orbit rarum aere alieno opprimuntur. Is igitur
Non sperat pecuniam ex aerario sive republica ut hodie bankers tabernarii facii solent minime in facit, sed sum auxilium sperat e Socrate, quoniam Socratem putet esse summum oratorem sive rhetorem. Ergo artibus rhetoricae non quidem pecuniam sibi comparare posse credit, sed sperat fieri posse ut creditores suos gläubiger, iqui pecuniam crediterunt, dicuntur creditores, in de nos gläubiger digimus, es translatio e romano sive latino verbe, sperat fieri posse ut in judicio suo creditores suos vincat. Socraticis argumentationibus omnino de torbet. It sperat, sed Socrates optimus est rhetor, qui haec omnia facile docere potest, etiam semper potest etiam in justam causam justam facere, facile demonstrator, sed tamen strepsiades ille nimis stultus est, ut stultior est quam ut omnia omnes istas cavillationes Socrates intellegere et memoria tenere possit, ergo desperat de arte oratoria ille strepsiades, quid facit filius eius artem rhetoricam discit ut patrem in judicio defendat. Optime. Fit? Nam filius omnes artes oratorias a Socrate quidem percipit, sed postea non patrem suum defendit, sed patrem suum verberat, quid creditis fustibus verberat genitorem suum, quod ateniensibus semper maximum scelus atque crimen visum nobis quoque id inauditum videtur, ergo verberat suum patrem deinde autem cum criminibus eum accusant, quid tu verberas patrem tuum inauditum scelus, cum se defendit artibus Socraticis omni arte oratoria defendit eum causam ira ex ardes quid strepsiades, ut videtur, et soc et totum illam habitationem sive domicilium Socratis, quod vocator domicilium ubi ille est cum discipulis suis est frontisterium, cogitaculum frontisterium, omnes semper frontitus in id est cogitant de rebus philosophicis et aliis, ergo totum hoc frontisterion ignibus subjectis comburit, et in scaena ipsa audimus post scaenam Socratem et discipulos suos eulare de incendio suo. Ut apud nos fieri solet in fabula puerili, quae est Hänsel und Gretel obi illa saga, illa in fine comburitur sic fere, sed incredibile nobis videtur tale fieri potuisse, ut aliquis civis adicus in scaena concremetur, sed tamen sic factum videtur. Ergo videmus hic in hac comoedia Socrates inducitur tamquam verus sophista, qui etiam de rebus physicis, id est de philosophia naturali cogitare videtur, postea his istem criminibus ut nostis Socrates in judicium ipse vocatus est, accusatus est anno trigentesimo nonagesimo nono
Antichristum natum, ob jemand enim ei ut fortasset meministis primum quod juventutem corrumpat, it fecit abut Aristophanem, de inde etiam quod novos daimones daimonia quaedam inducat et patrios deos non collat, non Hermen, Zeus, et cetera, ceteros Deus, quos tamen polis venerator, eos non collat, sed nova quaedam daemonia, id quoque bene congruit cum Aristophane, ubi Socrates dicit, se se non curare Deos patrios, Deos immortales, non credere eos esse, sed se se novos Deos habere, nubes scilicet, eisunt verae Deae, quas Socrates collit. Didis igitur, haec sunt ipsa crimina, quae tunc iudicio Socrate injuria ut novimus objecta sunt. Omnes qui serio de his rebus scripsierunt consentiunt nihil eorum fuisse verum. Sed tamen, ut nostis, Socrates damnatus est, et veneno interfectus, supplicio affectus est, summa injuria quantum scimus. Hi haec propter ipsa crimina quae a multis vera. Ut videtur habe bantur. Ha hoc autem in judicio Socrates miram rem fecit, quae est maxime Socratica. Noluit enim uti ulla arte oratoria. Omnia dixit sicut sensit, etiam judices suos saepe ludibrio habuit. Quoniam nihil dire voluit, vot non verissimum eset. Ergo haquoque in hoque in summo discrimine, in summo periculo vitae, nolit omitere illam inotam ironian, iam quo causam ut videtur supplicio affectus est quaedam fortasse vera, fortasse falsa fabula, Lysiam oratorem optimum, tum Socrati obtulisse orationem aliquam optime ex cogitatam quasi defendere posset. Socratem aude recusa visse. Maluisse mori, quam artibus oratoris servare. Haec mihi videtur summa causa esse solales, cur Plato artem rhetoricam sempo odio aburit. Quaedam concessit, sed odio, ei sempo taec tota res fuit gerte mors Socratis. Dihis geribus si unum librum legere vultis vobis commendavi hic Andreae Pazzo Nostri, der historische Socrates, legide quae ibi scribit in introductione et in disputatione, dihis heixent optima, de vero Socrates, qualis namis magna disputatio inter homines doctos, qualis furat verus, der historische verus, Socrates, et fuerunt etiam qui crederent Aristophanem proximi ad veritatem accessisse, ut Sören Kierkegaard in notissima dissertatione. Sed de his rebus nunc transiamus igitur ad locum caput decimum sextum, hic ego scripsi, cur Athenis ars oratoria potissimum cultasit, cur omnes sophistae Athenas potissimum venerint, facile dictus. Ibi propter civitatem maxime popularem sic enim Cicero transfert Demokratia, nos Demokratie, civitas popularis heißt Ciceronis translatio qua ego utior, et nusquam fuit in toto orbe major Demokratia quam Athenis, quantum scio. Uno fortas excepto quod mulieres
et servi nulla jura habebant in republica, hoc unum si excipimus nunquam fuit major democratia, ergo proptivitate maximi popularem, quae cito democratia, contio id est ecclesia, id est coitus omnis populi, qui in pnüge congregabatur, contio et judicia publica, graece dicasteria, maxime idoneas oratoribus, aut melius dixerim arte oratoriae, quae dicunt rhetores facultates praebebant. Nam in eis judiciis erant plurimi judices omnes cives, et juris omnino non periti. Erant saepe quingenti judices, mille judices, mille quingenti, duomilia, et plures etiam. In ingens copia judicum, qui nihil, qui omnino nihil praescebant de eis de quibus agebatur. Omnia erant in oratoribus, in eis qui dicebant. Igitur, quoniam ei erant etiam non juris periti maximae erant facultates oratoribus. Pergo accedebant orationes funebres, logoe epitaphioe, in funeribus publicis. Ei logoe figebant tantum modo tempore belli, tum autem quod annis erat quotam magnum funus publicum eorum omnium quitum in acie ceciderant, et ibi dicebunt oratores locus epitaphius, notissimus sunt plures nobis servati, notissimus est ille quem habuit Pericles. Pericles de omnes, est notissima omnium orationum graecarum, sed haman Pericles certissime hanc orationem nunquam habuit est excogitata a Thucydide, qui hac oratione omnem indolem Athenarum describere voluit. Nunc Pergamos illic igitur fluerunt saeculo quinto et quarto, ei qui postea dicti sunt oratores Attici numero decem, quos non memoria tenere debetis, nisi si oratores Atticos in examine profitemini, tum iuvabit et discere, ego nunc non enumerabo, sed singulos postea brevita tractabo. Quorum primus fuit Antiphon Rhamnusius. Rhamnusius videtur esse Aegyptia cum aliquot, sed non est. Rhamnus est demos sive vicus pars quaedam Atticae, unde oriundus erat ille Antiphon. Is et rhetoricam docuisse videtur, primus omnium Ateniensium is rhetoricam docuit quantum scimus, et aliorum in usum ut logographus, logographos, graece digimus logographos, sed latine logographus sunt variae leges, ergo ut logographus orationes scribebat, quibus in judiciis aut defendere sese aut alios accusare possent. Lex enim erat Athenis, ut omnis qui accusatus esset, id est omnis qui reus esset, ipse sese defendere deberet. Neque, ut Romae fiebat, aliquem oratorem, patronum ad ducere. Potuit una cum reo dicere aliquis qui vocabatur Synagoros, id est amicus adiutor
aut aliquid huius modi synegoros, is licebat atibere aliquem synegoron, omnis reus debebat ipse sese defendere, nullo excepto. Potuit acedere synegros, sed is synegros non debebat esse aliquis rhetor, aliquis orator, qui publicae eorum aliquis, qui publicae in contione dicere solebat minime, sed debebat esse aliquis amicus rei, necessarius, adquem haec res maxime pertinerent. Id concessum erat, sed non potuit aliquis atibere aliquem Ciceronem, ut Hortensio, ut Romae fievat. Ergo necesse erat, ut rei se se defendere possent, necesse erat, eis ministrare aliquas orationes, nisi ipsi diserti erant, id autem faciebant logographoi. Et est qui, si verbo, verba spectamus, est qui orationes scribit, ist es logos graphus, id ipsum fecit, quod hodie notissimum est vocantur autem ghostwriters. Ghostwriters, quos nemo videt, quamquam sunt occulti, sed tamen aliis suas orationes scribunt. Id quod tum erat usitatissimum, et Antiphon et aliique plurimi oratores Attici inde plurimam pecuniam meruerunt, quod aliis suas orationes quasi vendiderunt. Praeteria id unum Atticiam quamquam minus ad artem oratoriam pertinet, is etiam invenit Antiphon technen alypias, id est artem qua aegritudo, kümmernis, depression, sanari posset. Etiam Corinthi officinam quandam quasi medicam ad sanandos animi dolores habuit. Venerunt ad eum aegroti, animo aegroti, qui omnes dolores suos ei enarabant, deinde ille oratoria virtutes gilicet, omnes dolores submovit, nam id docurat gorias. Sime ministis, ar logos est magnus rex, oratio summa regina, omnes affectus aut admovere, aut tollere potest. Et igitur ad pecuniam merenda, fecit etiam Antiphon ut discimus. Hoc est mirum, etiam habuit de hac re, etiam orationes publicas, it est non solum singulos curabat, sed etiam majorem turbam hominum quae hodie vocato gruppentherapie. Haec omnia il vintas, he eum ego malim appellare Sigmundum Freudium Graecii, quoniam scripsit etiam de somniis, onaero critica. Virus hova est. No. Qui primus ex Ateniensibus suas ipse orationes edidit. Antea qui dixerunt, ut Pericles, qui erat orator nobilissimus, nemo magis laudator, quam Pericles, nullam orationem edidit. It noluit videri sophista, ut ego credo. Haec videtur fuisse causa, quoniam sophistarum erat, et logographon talia facere. Is igitur divulgavit orationes suas, qua de causa facile videmus, ut non ut venderet, et inde pecuniam sibi mereret, sed ut praeconium suae artis faceret, ut omnes cognoscere possent quantus orator esset Antiphon. Iam ab causam voluit divulgare. Pergamus, quod autem anno quatringentesimo, decimo primo, quatringentis optimatibus ad haeserat, fuerunt, ego appello,
optimatis nos appellare solemus aristocraten inimici tes democratias ei eo tempore rerum conabantur potiri et omnem civitatem populare tollere, quod eis adhaeserat ipse accusatus, postquam de potentia deiecti erant illi quadringenti, et morte damnatus est. Dicebantur enem illi quadringenti, consen sisse cum hostibus, id est cum lacedaemoniis, iamque ob causam maxime accusatus est Antiphon, qui quamquam ut ait Thucydides, qui dicitur eius discipulus fuisse, quamquam optimam orationem habuit, Thucydides dicit nullam antea dictam esse orationem meliorem, tamen morte damnatus est, ipse sisi defendere non. Accedamus ad proximum caput, decimum septimum, servatae illius nobis sunt quindecim orationes, quarum tres in veris judiciis habitae sunt. Duodecim ad similitudinem verarum causarum fictae controversiae sunt. Duodicim orationes sunt fictae, quae postea appellebantur declamationes. Declamatio est Übungsrede, Schulrede, quae non in veritate judicii habita est, sed tantum modo ficta. Ergo haec sunt duodicim fictae controversiae, quae vocantur tetralogiae, graece tetralogiae. It est sunt ter quaternae orationes. Tetralogia sunt quaternae orationes et fuerunt ter tali, tres tales tetralogiae. Omnibus in omnibus eis agitur de caede hominis, de homicidio, sed causae inter se valde differunt. In prima causa quaerit, num reus id fegerit, est aliquis civis atticus, qui rediens de cena occeditur, noctu, occeditor, de inde inimicus eius, qui occisus est, in judicium vocator, et debet sese defendere. Hicerte sunt est locus illis artibus siculis, quae sunt de probabili, sive de veri simili, to ei cos nam sci istigit qui accusat tu occidisti quoniam semper inimicus fuisti eius qui occisus est et tum quoque tibi ex illo maximum periculum imitebat contrarius eum causam non facere potui quoniam omnes credebat me esse animique titere haec est ton heto locon greto poiei haec sunt summa exercitia huius artis hodie quoque advocati nostri multum discere possint puto ex his tetralogiis quae sunt optimae sunt artes sempiternae ut ita vicam quibus uti debi in judiciis, sed quod malim sic esse ne semel quidem Germanicae translatae sunt. Nemo novit. Sentent optimae. Secunda causa alia est da aliquis in exercitatione gymnastica aliquis iaculum jacit, speerof, iaculum jacit, adolescens quidam imprudens obviam venit occiditor. Io quaeritor, num sit caedes an reus sese eum in modum defendit, ut dicat eum qui
in Iaculum quasi cucurrit, eum sese ipsum, okay, diese. Und suicidium sit si defendit. Ego aliter defendere. Sed fortasse sic divibat fiere secundum leges Atticas. Tertia causa est usitatissima, quaeritor num aliquis jure fecerit, nam senior Senex cum adules kente rixator in convivio, stilicet vino ebrii inter se rixantur et occiditur Senex. Adules gens im occidit, nun quaeritur, nun id jure fecerit, nam adules gens arguit illum primum hanc rixam intulisse et sese mortem repulisse. Ob ergo coactum fuisse ut id faceret. Heissunt maximi variae causae quae hi diligentissime tractantur in his tetralogiis semper sitzunt institutae ut primum accusator dicat, deinde respondiat reus, deinde iterum accusator, quod saepe fiebat in veris judiciis accusator, elevit ea quae contradixit reus et iterum respondiat reus. Unus, duo, tres, quatuor. Tetralogia, quatuor, sunt causae, sunt una causa est, sed quatuor sunt orationis. Hic schrieb sie, Gotiam Dixi, in quibus bis accusator digit, bis reus respondet, adque hic praesertim ars probabilia inveniendi ostenditor. Nunc, veniamus ad proximum, e veris actionibus, id est e ex eis orationibus, quae habitae sunt in veris judicis, e veris tribus sunt, et tribus actionibus, notissima est oratio prima, qua privignus novercam accusat, quod suum patrem, id est maritum novercae veneno occiderit. Ergo fuit haeges notissima oratio, imam causam obis Paulo Fusius iam explicabo. Hic est maritus, qui opisus est, is olim habebat hanc uxorem primam, quae tamen iam mortua est, inde est ille, quem nunc vocamus privignus, est tamen genuinus, genuinus filius Stiefsohn, quod pertinet ad novam uxorem, haec est uxor secunda, et haec igitur uxor secunda, qua est noverca, Stiefmutter huius privigni, ea dicitur mortem obtulisse suo marito veneno aliquo, nam is maritus una cum amico quodam filoneo olim cenabat, tunc autem volverunt libare to zeni, jovi volverunt libare, vinum libare, ergo uterque bibebat de fiala, aliqua quam ancilla ministrabat, deinde amicus filoneus qui vocab auto statim mortuus est, duodicim an diebus post autem is qui tunc nunc privinus dicit tunc eum patrem verum suum cum iam ultimum spiritum efflaret, cum iam esset in ipsa morte, tum eum acebo cavisse ut ulcis caretor id scelus uxoris suae. Eius novercae, iam causam privindus nunc
hanc novercam accusat quod veninum ministraret, quotam ipsa non dedit, sed ancilla quaedam, ea ancilla autem, quod valde dolimus dudum negata erat, postit ipsum iam post primam caedem filonei eum necaverunt, neque sciri potuit, num id ea ancilla feceret jussu eius auxores, haec omnia erant valde in certa, tamen in hac causa quae pessima est, quantum mi videtur, antiphon conatur, tamen omnia commoda in. Ergo, veniamus ad caput duo de vicesimum. Inter oratores Atticos, quid contur, secundum locum obtinebat Andocides, nam primus erat antiphon, nobili genere natus, qui numquam ut logographos aliis orationes scripsit, nec rhetoricam docuit. Id est arte oratoria solum pro se ipso usus est, non inde aliquem quaestum quae rebat. Is anno quatringentesimo, decimo quinto antichristum natum, cum eis fuisse pudabatur, qui Mercurii statuas Atheniensis violavarant, dicebant turque Hermocopidae. Qui umquam aliquid de historia graecorum audivit de Hermocopiden scandal, aut Hermocopiden frevel, quid id erat, eo tempore quo iam praeparabatur illa expeditio sicula tam fatalis Athenis, eo tempore omnes hermae, aut paene omnes hermae, qui erant Athenis violati erant. Scelesti hermae erant columnae, quidam in quibus erat columnae quadrangulae, in quibus erat caput Mercurii sive Hermes est Mercurius, eius erat caput, quoniam est in curat vias publicas et viatores maximi fortasse iam causam, erat ido caput, et praeteria habebant paene omne, non omnes, et plurimi fallum quendam, fallus, qui rectum fallum, qui venris causa erat, sed ut minaretur. Et minas attibendas omnibus qui aliquid improbe facerent, eum causam, et ei hermae statuae maxime sacrae atque religiosae igitur erant violatae, quod miror non sequidem tu quidi credimus violata erat iorum facies, non ea pars quam magis crediderimus. Ergo, is egitur dicebatur una fuisse cum iis quid facerent, et non negare poterat se amicum fuisse eorum et audivisse etiam de illa re, postea in carcerem sive in vincia conjectus est eam ob causam, et ibi se se ipse excusavit, sed alios indicavit, tamquam index denunciant, alios indicavit qui fecissent suos etiam amicos. Tamen, Pergamus, quare exul factus est tamen, cum post multos annos in patriam reviset, anno quatringentesimo in judicio accusatus est, quod contra legem Eleusiniis mysteriis interfuisset.
Skeitis fuisse Athenis maxime sacra illa mysteria cereris, eleusinische Mysterien, quibus multi etiam Kikro, Kikro erat initiatus, his mysteriis quoniam ea promittebant feliciorem vitam aliquam postmortem, nos autem peine nihil scimus, de eis mysteriis, propteram cang ipsam causam, quod mysteria erant, id est initiatis, eis qui participes erant, eius religiones, non ligebat quicquam de eis divulgare. Ergo accusabatur quod contra legem eleusiniis mysteriis inter fuisset, nam legem esse omnes eos e sacris exclusos esse qui tum furint inter Hermocopidas, qui tum illos Hermas violaverint, debuit igitur se se defendere, hic oratione de mysteriis, scribite, vos rogo, non de mysteriis, se de mysteriis, contra crimina vetera, et nova, felicissime se se defendit, eum in modum, ut longam narrationem, non continuam explicaret, sed in partes divideret, singulis partibus, singula argumenta supplicaret, non singulas, sed singula argumenta. Ic ego dormivi. Singulis partibus singula argumenta supplicaret, quod postea multi imitatus. Audite sodales. Usitatus ordo orationis judicialis est proemium narratio argumentatio et peroratio. Sic semper Lysias, sic semper Antiphon, sic plurimi, non alio. Primus Andocites Callidi hac oratione sic dividit, ut sit primum poemium scilicet, de inde autem pars narrationes, pars argumentationis, pars narrationes, pars argumentationis, pars narrationes, pars argumentationis. Ergo narrationem dividit in suas partes, et item argumentationem dividit in suas partes, et singulas partes singulis subigit. Hoc est novum artificium ut videtur Andocitis, quod postea multi oratores attribuerunt. Is autem primus invenit? Nunc ultimum legimus, primus autem etiam orationes deliberativas in contes id est in contione habitas, quas nos appellamus politische Reden, Gerichtsreden, politische Reden, orationes judiciales, orationes deliberativas, primus orationes deliberativas sive in contione habitas scriptas editit. Quod paucissimi fecerunt. Hoc novum et paene singulares. Eas orationes idere. Nam, causam videmus, cur logographoi suas orationes ediderent. Causa patet, quoniam voluerunt praecomium facere suae artis, ut quam plurimos haberent, quibus orationes novas vendere possent. Facile cognoscitur, sed cur aliquis edit orationes deliberativas. Postea unus fecit quantum scimus Demosthenes tuus, se qui gnostis Philippicae orationes, Cicero quoque fecit, scilicet. Sed in Demosthene tamen hodie ut ego ex Stephano nostro istvan haedu didici, ex eius doctissimo commentario ad Demosthenem scripto, hodie sunt qui credant ne Demosthenem quidem ipsum edidisse has orationes. Sed eas quas hodie legimus esse tantumodo manuscripta quaetam Demosthenis post mortem eius edita.
quam opinionem admiratusum neque confutare possum. Ergo, haec est difficile maxime difficilis quaestio de editione talium orationum. Id certe scimus andocidem, quem hodie multi nominant pessimum oratorum. Quod mihi minime virmi dito. Una causa est quod fert figuras gorgianas non saepe attipet, sed non in eoposita est omnis ars oratoria. Mihi videndor eius si legitis videbitis optimum esse, praesertem illam de mysteriis est oratio optima. Quanunque animos commovere possit. Ergo, nolite credere eis qui dicunt eum esse oratorum pessimum, certum is primus suas etiam deliberativas orationes edidit. Proxima scola dicemus de lumine artis oratoriae, de lusia.